Takanna iseriarlusi. Tassa aajuku pujorsiornermut atortut, hjelmit, rygdykkerapparaatit, maskit, taavalu rygdykkerit radioqaramik, radiunnguarlu. Taakkua Skystis radiumik taasarpagut. Taava tankbilersuaqarpugut, 8000 literimik imallit, inuit marluk tassani ilaasarput. Taava aajuku qatserussuit M2 nutaat arfinilinnit inoqartarput taakkua. Aquttoq imilerisuusarpoq, holdlederi qatserisartut naalagaassooq. En, to, tre, fire qatserisartut tassa pujorsiorsinnaasut. Taava aamma isorliit ikkua stivognit 30 meterit. Taakkulu aamma inunnik aalajangersimasunik aqunneqartarput allagartaliinnarnik. Ukunani suna pingaarutaarnerpaajuvoq? Tassa paarilluarnissai. Ajutoorfimminngaanniit utersimagaangatta, utereersimaleraangatta salittarpagut atoqqinnissaanut piareerlugit tamaasa. Uani ajutoorfimmi skiunermi illit suna tigoqqaassagaluarpiuk? Apeqqutaavoq sumut inissisimasimanera aquttuusimanerlunga imaluunniit holdlederiusimanerlunga imaluunniit pujorsiortuunerlunga. Taava pujorsiortuuguit? En, to, tre, fire akornanni issiasimaguma normu issiaffiga apeqqutaavoq sussanerluta, HT-ssanerluta, BC-ssanerluta, skummissanerluta. Taava inuit qassiullusi aallartaagartarpisi soorlu maanngaanniit? Ukua inunnik arfinilinnik inoqartarput, taava ukua inuit marluk, taava inissalliariusut ilanngullugu inuit qulaaluanngoreerput ajutoorfimmi ingerlareersut. Taava sorliit aallaqqaassappat? M2 qatserussuit ukua. Kisianni ittoq pinngitsoorani apuuteqqaartussaavoq ajutoorfimmi. Taassuma nalilersortussaavaa ajutoorfik qanoq inissisimanersoq suna saassussissuaq tussanerlutigu. Kisianni sulilersuni arlaannik una arlaannik eqarsinnaagami. Naalakkersorsinnaannginnatsigu uagut malinnarlugu ingerlasussaagatta. Suu. Slangitaa soorunalimi tigummineqaqqusaanngilaq. Naqitsinera annertuugami putuppat assagut kipisinnaagamigit naqitsineriinnaani hydraulik. Biilit aallartikuttoorsinnaammat imaluunniit arlaat matua imaluunniit peqitsitassat arlaat uuminnga naqitsissinnaavugut soorunalimi sequtsigaallullugu. Taanna atornerusarpara avissaartiterinermi allamik naamik. Taava qiutitarsuit. Atornerpaajusartutut ukua taasinnaapput biili qiortarneqartarami qulaatungaa ammarniartillugu. Ukua matuata stolpitai qiortarlugu. Soorunalimi aamma oqimaattukasiuvoq. Aamma suliaqarluni annertuumik sivisuumik paariinnalerlugu qasunarsinnaasaq. Uuma pissusaa malittussaassagatsigu naalakkersorsinnaanagu. Una iluamik misilinnikuunngilara uanga. Kisianni sungiusarnermi misileraanitsinni misilillatsiarnikuuara. Tassani aatsaat paasivara pissusaa taama ilungersunalaartigisoq qasunarsinnaallunilu. Tassa una Hansaportimik taasarparput. Tassa imaappoq tatsini, taavalu tatsini siku aakkarsimagaangat pisuffigisinnaanngisatsinni imaluunniit aamma sissaminngaanniit ungasinngitsumut atortarparput. Soorlu periarfissaqanngikkutta arlaannik annanniutinik atornissatsinnut. Tassa una kisimiilluni atorneqarsinnaavoq. Inuk ataasiinnaat annaassinaat atorsinnaavaat kisianni uagut maani Ilulissani qatserisartoqarfimmi annaassiniartartuni marluusarpugut. Marluusarpugut. Tassa uku qallornikuupput atortuit. Soorlu ukua. Soorlu sikoqaaniikkutta ima taava atortarpagut. Taava aamma raatioqarpugut imaattussaagaluarpoq soorlu pitarneqarsinnaanngitsut kisianni imatut pooqqavavut. Taava aamma qaammartartoqarpugut. Tassa uuma iluaniitinneqartarput. Taava soorlu aamma taartumik ukua qupigaanni tassa qaamaneqalertarput. Aajuku. Taava soorunami annaanniagarput, aasarput, uuma qaavani ikinnginnerani aajukua tippinik poortortarpagut. Aap, taava iputeqarpoq. Taava takusinnaavasi aalajangernikuupput. Taava aamma tooqarpugut. Ai, koqivi aamma ikaniippoq. Tooq, nalunngilisiuk sunaanersoq? Aappi. Taava aamma una allunaasaq. Allunaasat assigiinngitsut marluupput. Taava avalannialerutta aallerfissatsinnut aajuna nunamiittussaq takisoorujussuuvoq. 300 meterit missaanni takissuseqarpoq. Taakku nunamiittut isumagisarpaat. Taava soorlu immamiittoqarpat tatsimiittoqarpalluunniit. Aajuna uunga. Imma ilua erseqqarinnerulertarpoq imaluunniit tassa. Imaluunniit ima. Taava qaqinneqareerpat. Taava nunamiittut kalerrissavavut, taava ikioqatigiilluta amuassuaatigut. Taava soorunalimi uukuninnga uminnga suliaqarniaraanni aajuna atallaaqarpugut. Tassa immami puttasinnaavugut. Qanoq ilaanni nillilaarsinnaasarput kisianni iluaqaaq. Taava aana aamma puttaqaaq. Una oqitsunnguuvoq, piuminartorujussuuvoq, assartoruminarlunilu. Arlaannik apeqqutissaqarpisi? Soorunami qivaammaaju qiteqquteqarpoq. Assartorniagarput aalajangissavarput soorunalimi. Ipiamminera ilasara. Tappara ikinngutit nuanninartut. Qaqugumai puiussanerpakka. Takorloortaannarpakka inuuliarsuit. Qatsungaartumik tarranittartut. Kusanassutsit pinniarnerillu. Qaqugumai puiussanerpakka. Kangiatasullu anakkaraanni. Sermitarsualu nuillugu. Uummativilorpiaani qaffattoq qujassutissara. Nuannaarnarlunga suli isigisarpagut uummatinni asseqaravit. Imarinnerit qillarissingaanga pillutimmi ilunngusarpunga. Angalaffigalutimmi nuannarakkit naanngilaanni tujorminartutit. Tassuugunatta isumaga qilerpaa asanninnera allisillugu. Eqqissinagartumik angallaliusarputit naanngilaanni navianartutit. Taamakkali imarsuarpinnaqa arlallit iliveqarfiga. Tasiusaq qaqqani tungalusaasoq assavakkit nuannaralutit. Aasarissut unnuaani pallingaartoq atsuungalluni tarranittartoq. Najulerlutik tusaallugulu timmiarpalaq oqimaattoq oqilisippatit. Kipisaffigalutimmi misigaanga uffa maanga ungasingaartutit. Asanninnikkut misigisaq taamaappoq. Tassani najugalinnik taamani. Aasara nunarsuartik pinningaartoq ulluni qaangiussimasuni. Sulilumi maannakkumut assaneqarilik manna tassani inuusuttuusuni. Sulissullugu nuna alianaartoq kiffartuullugu kusanartumi. Kiffartuullugu kusanartumi. Qujan. Napparsimmik sulerisarnersugut paasititsiniaavugut. Napparsimmik sulerisarnersugut uanga sundhedsassistentitut ilinniagaqarpunga. Taava pingaartipparput napparsimmavinngaanniit peqqissuunissaq. Taavalu atortorissaarutigut assigiinngitsuupput, nakorsaatitut tunniunneqarsinnaapput, kapoorisinnaasarpugut. Taavalu pilattaaq atorneqariataarsinnaalluni. Taavalu aamma nalaassinnaassagut takuneqarsinnaapput meeraaqqaninngaanniit utoqqarsuarmut ima sullissisinnaasaratta aamma toqu aqqusaarneqarsinnaasoq aliasuttullu Ilulissanilu Sullissinnaanngisagut ingerlateqqinneqartarput Nuummut, saanamut. Taamaammat pingaaruteqarpoq attaveqatigiinnissaq sullitatsinnut paasilluarniarlugu suna pineqarnersoq, suna qanoq ikiussanerigut, aamma taanna pisarpoq telefonikkut oqaloqatigiinnitsinni. Aana ambulanceni atortagarput piareersimasuuterput ajutoorsimasoqartillugu tigusartagarput siullerpaaq. Taannalu ingerlattarparput iltit, kilernikut, aap naqitsinera, qanorlu ilteqarnera, uani takoqqaarniarsarisarpagut. Taava tassani ingerlanneqarnerani, ingerlatilinnginnerani atortut tamarmik suliartuaangatta tamatigut tjekkerneqartuaannavipput, misissoqqissaarneqartuaannarput suut ullormi nikissimappata ingerlaannarluta ingerlasaratta ataasiinnaat taskerinnginnamigit ullut tamaavitta tjekkerniarsarisaratsigu. Taavalu juumuujusinnaavugut illoqarfiup iluani, ernisitsisarpugut qaqutigooraluani. Taava una uummammi unittoqartimatillugu atortarparput Ambu Puusimik taasartakkatsinni. Assigiinngitsuupput taakku angissutsit. Taavalu suimik taasartakkatsinni manuaaleq atortarparput uani. Manuaalerlu tupissimappat una atortarparput imaluunniit qanoq arlaannik imaqarpat atortarlutigu. Ilteq 200 literimik imaqartuaannavippoq. Kilernermut atortut assigiinngitsorpassuit pigivagut. Ajunaarnersuaqarsitillugu akuttaskerput tamatigut tamavimmik piareersimasoqarpoq. Marluupput taamaattut Ilulissani. Timmisartumut ataatsimut tippinik aamma peqarpugut, ukualu tippit Issittumi atorluarlutigit pitsaasorujuupput. Suli assigiinngitsunik imaqarpoq. Aamma ambulanceni piareersimasuutigut plintinik taasartakkagut qeqattaqqutit. Talinut, niunut atortakkagut napisimasunut. Una atortarparput qitiiarsimappata, qitia napisimasoq tamatigut una ilineqartarpoq. Håndskrabemik taasartagarput aajuna. Håndskraberlu taanna qungatsimik qitermillu ajutoorsimasoq tamatigut tassa una ikkunneqartuaannarpoq. Tassa tamaat qeqattartarpaat timeq aalagaluaraangat imannak aalasinnaanngilaat tassa kisianni tamaat qeqattarlugu una atorlugu. Angissusaa takussavara taava una narloqqinnaassaaq siumut isiginera taamannak taava takussavara tunuaninngaanniit. Una kavaajaa. Imannak imaalitsiallalaarsinnaasuugukku aamma. Imaalu una. Tassa taakku kiateqassanngilarluunniit una atorniarutsigu. Tamaat unitseqqissaarnissaa eqqarsaatigalugu. Taava takussuara qanoq annertutigisoq atussaneraa. Una uaniittoq takussuara qanoq annertutiginersoq eqqassaq atussanerlugu uumut. Taava takugukku aajuku inissiffissaa qassimiinnersoq. Tamatigullu ikkutileraanni paarineqassooq, niaqoq paarineqartuaannarpoq. Tamatigut uninngateqqissaarneqarluni taavalu ilinniarsimasuussalluni imaattumik ikkussisussaq. Unaluunniit nikissanngilaq imaassanngilaq-luni inissereersimassavaa tullerma. Uaniittut atunnginnerani equtittaarsinnaagaluarpakka tamaavimmik ukua tamaavimmik tunngasussaagami. Aalalaaruk. Imaaliorsinnaavit? Ajornarpoq ilaa. Tassa tamaavimmik uuma. Alleruatut una paarigamiuk nikisissinnaanngilaa. Nikinniarnissaq ajornakusoortissuaa. Taannalu atoraangatsigut imaattumik innartinneqartarpoq. Imaluunniit qaluneqaqqaarluni. Skuldborgimut taasartakkatsinni spandbordimut nuuttarluni. Tassani ingerlannerani stabiliserissuarput ilumut qulakkeeqqaassavara qitia napineqarsimannginnersoq tamaat toortaqqaaqqissaassavara qulaaniit ammut maanga tikillugu. Taakku atortarpagut. Uummarsaanermilu 30-tigut oqariartuutigineqartuaannarpoq uummammi unittoorsimasut. Anersaartornerani marloriarlugu tunillugu. Soorlu iltimi marloriarlugu tunillugu. Ei. Taakkulu sungiusarneqartarput inuusamik ingerlattarparput. Napisuusaarsinnaavara nipitusartorujuunnaq pigaangat. Uaniittut. Qanormaanna. Amalia puigorput. Ribini. Najungasut. Najungasut napigaat. Tamatta eqqaaniittut tusaasinnaasarparput eqqaaniilluta. Napippat tassa tusarsuarput. Naluneq ajorparput napigaluarpat ingerlaannartussaavoq. Taamaallaat najungasut illersuutigigamikku uummat puaat taassuma iluaniittut tamaavimmik illersortaramik. Napigaluaramik taakku illersuutaasinnaallutik. Qanoq arlaannik apeqqutissaqarnerpisi? Tassa napisimagaluarpalluunniit ingerlaannassuugut. Uani takussaanerusarami utoqqalinikut sanngiittuaraasarami oqinnerujussuusarpoq taava soorlu inuusuttut imanna maalisartut eqqarsaatigissagaanni makkua manngertartorujuupput. Aamma arnat meeqqat tamarmik assigiimmik malugisinnaavarput naqinnaaneq qanoq oqimaatsiginersoq.